Black Lady, hello po. Sa akin Sa po siya, team ko ayan. po, salamat po sa pagdating. Ay, Diyos ko, Lord. Kay Rose, hello. Good morning. Good Okay evening na. sa inyo lahat. Thank you, thank you. Ayan. Ay guys, kayo na po. Good luck, Bahala everyone. po. Ito na po. Ayan, thank you dun sa'yo na yan. Good luck po sa atin. Hello. Yan, Ayan, good luck guys. po. Thank you po sa mga nag-attendance. It's me. Hello. Hello. Ay, nakalimutan ko yung mute. Yan, maraming salamat po sa lahat ng dumating po. Sa lahat ng team na dumating. Thank you po sa pag-support. Miss Ching, thank you po. Sa team Mindset po, salamat po. Sa team White Tiger po, thank you po. Thank you sa Miss Jing, thank you po. Thank you White Black Lady, thank you po. Mami Dice, thank you po sa pagdating, Mami. Yan na. Hindi ko makita yung ano. Sa team Kaloka po, maraming salamat po. Yan, bonus mission po, bonus mission. All for love. Mami Sunflower, thank you po. Yan, waiting po sa sa times 3. Target po. Yan na po, 1-2. 1-2 po yung bonus mission. Ito po yung yung target. MFS, founder, hello po. Ay, na-reach na po. Hello, Beans. Ayan na po, times 3 na po. Bagsak niyo na po. Yan, maraming salamat po sa lahat na nagsusupport po. Mami, Ninang Kembo, thank you po. Sir Casti, thank you po, Sir Casti. Thank you po, Ninang Kembot. Mami Broken, thank you po. Ninong Sikyo, thank you po, boss. Sa TKF po, thank you po sa pagdating. Thank you, Esco Corpion. Thank you, Miss Mylene. Organa Ate Bell. Thank you po, Ninang. Ninang Lady. Salamat po sa pagdating, Ninang Lady. Thank you po sa support. Thank you, Mama Mern. Miss Liana, thank you po. Sa Team Mindset po, salamat po. Sa Team Barangay Calooca po, thank you po. Sa White Tiger po, thank you po. MFS, thank you. Sa buong team Moda po, salamat po sa support. Sa Team Kumare po, salamat po. Mami Dice, salamat po sa pagdating. Black Lady, thank you. Ayun, may pa-cake si boss. Thank you po sa cake. Master ni Boo, thank you po. Founder Hubby, thank you. Mrs. Caste, salamat po sa pagdating po. Sa Jaja family po, thank you po sa Phoenix. Thank you po. Salamat po. Thank you, Lance. Thank you, Maria. Tropan Talsik. Thank you, Tropa.
12 second po. 12 seconds. Installer. Kagat mo lamok, oh. Tagal nga. Salamat po sa lahat na nag-support po. Ako si Aling Baby. PTC, thank you po. Ayun, maraming salamat po. And, congrats po, Miss Pai. Salamat po sa lahat ng team na dumating po at nag-support po sa aking PK. Maraming salamat po. Sa White Tiger po, salamat po. Ayan, thank you, kuya. Kamangyan, ayan. Thank you, Miss Pai. Maraming salamat, guys. Thank you, Miss Pai. Thank you, Kuya Kamangyan. Ayan, congrats. And thank you sa mga nag-support. Ayan, salamat po sa lahat na nag-support po. Ninang Kembot po, salamat po. Ninang Lady, Black Lady, salamat po. Ninang Mami Dice, thank you po. Miss Tiki, salamat po. Ayan, guys. Hindi ko po Thank you, Kuya Alvin. maisasalamin. Ayan, sa Team Kairos. Maraming salamat po. Hindi ko na kayo maisa. Sa team, Ayan, maraming salamat. Yes. team MFS po, salamat po. Mas kita po silang po natin. Guys, maraming salamat. Ayan, Kuya Kamangyan. City, salamat. Thank you po. Congrats Miss po, Pai. ayan. Congrats Kuya Kamangyan. Maraming salamat everyone. Hindi ko na kayo maisa-isa habat. Okay lang ni Miss Pai. Thank you po. Ninang Kembot, thank you po. Ninang salamat po sa support. Buang na ako din eh. Oy, Ninong Sigyo, maraming salamat po. thank you Kuya Kamangyan. Love po. Thank you, Miss Pai. Sa lahat po na ito, thank you po. Miss Liana, thank you po sa Barangay Caloocan po. Salamat po sa support. Parang, White Tiger family po. Salamat po. TLF family, thank you po. Thank you, Nene. Boss Jack, thank you. Sa Team Mindset, thank you po. Salamat po. Guys, Kotilan, salamat sa support.